Vos flambeaux sont là-bas, sur le chemin des militants, au pied de la montagne. Votre cri désespéré tombe dans la cité sourde, où désormais les couleurs violentes remplacent les mots. Mona Gamal Eldin révèle ici des réflexions profondes sur l'identité féminine, le désir et la lutte. Elle capture la complexité des émotions humaines tout en offrant une célébration de la force et de la résilience des femmes. Sa voix poétique est à la fois puissante et douce, illustrant la beauté et la douleur de l'expérience féminine. Pour la présenter, la liste est longue, hein, je vais vous en citer que quelques-uns. Tu m'en voudras pas, Mona, si je ne lis pas tout. Hein. Elle est membre du Lions Club Paris. Elle est membre de l'Académie Léopold Sédar Senghor, membre de l'Académie des Arts, Sciences et Lettres, prix international de poésie Léonard Senghor en 2020-2024 à Milan. J'arrête là, hein, parce qu'il y en a toute une page. Voilà, Mona Gamal Eldin. Jean-Pierre Dejoux, il est là, mais je pensais qu'il n'était pas là. Donc il va venir avec sa guitare et il va accompagner Mona. Et il est très discret. Message d'une femme révoltée. Je ne crois pas, tu avoues, et tu continues à lutter avec espoir. Je ne pense pas, tu protestes, mais tu combats sur toutes les formes. Je pense qu'il ne marche pas. C'est le micro qui a été arrêté, non? Oui, ah, peut-être. Oui, tu n'as pas coupé le micro lui-même, non? Non, il n'a pas. Non, là, il marche, mais c'était arrêté parce que j'avais pas que ça passe. D'accord, oui. Message d'une femme révoltée. Je ne crois pas, mais tu avoues, et tu continues à lutter avec espoir. Je ne pensais pas. Tu protestes, mais tu combats sur tous les fronts. J'en ai assez du goût amer de la terre. Tu cries. Pourtant, tu choisis des couleurs vives, couleurs de la fête. J'ai des limites, tu contestes, et tu voyages entre ciel et terre. Je pleure mes enfants, tu regrettes, mais que tu en aies beaucoup dans les bras. Je ne me sens pas bien, mais tu reprends ton souffle. Quand tu luttes contre le feu, je suis abattue, tu reconnais, et tu es debout, grande et digne comme l'obélisque. Permettez-moi, madame, je suis l'ange qui vous garde. Vous espérez la paix sur terre? Vous avez le goût de la fête, que l'ange de la joie vous accompagne. Vous pleurez les enfants sacrifiés dans le feu, mais le ciel vous vienne en aide. Vous sacrifiez pour sauver les vers de terre. Que la nature vous aime. Vous êtes une femme qui offre des fleurs aux prisonniers. Vous êtes une femme qui offre des pétales aux abeilles. Vous êtes un très ancien royaume à son coucher de soleil. Vos flambeaux sont là-bas, sur le chemin des militants au pied de la montagne. Votre cri désespéré tombe dans la cité sourde, où désormais les couleurs violentes remplacent les mots. Les mots ont déserté la bouche des poètes. Souvenirs comme le miel dans les ruches. Vous êtes une femme qui apporte l'espoir à ceux qui guérissent. C'est vous qui apportez le remède aux brûlés de la terre et qui apporte un sourire aux opprimés de la vie. Vous êtes la femme qui donne du pain pour les amoureux et vous apportez du miel pour les enfants sans prophète.
votre main étendue pour empêcher le mal, votre regard est vers le monde, votre flamme est pour toujours. Madame, Madame, vous êtes un soulagement pour les oubliés de Dieu, vous êtes reconnue citoyenne du monde, votre nom est précieux. Sa Majesté, la liberté. Merci. Bravo. Tu peux lire. Alors, je ne sais pas si je vais être dans le ton de votre après-midi, mais cette année, le Printemps des poètes, c'est la poésie volcanique. Alors, je vais essayer de vous interpréter ceci. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et le temps perdu, savoir comment. Oublier ces heures qui tuaient parfois, à coups de pourquoi, le cœur du bonheur. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera loi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu 2 fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort, de n'avoir pas pu te rencontrer. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. On a vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Et quand vient le soir, pour qu'un ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je ne vais plus pleurer, je ne vais plus parler. Je me cacherai là, à te regarder danser, sourire, et puis à t'écouter, chanter puis rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Bravo. Le désir est une femme. Le désir est une femme. Il lui a dit avec une voix chantante, j'ai envie de te regarder, de sentir ta présence. Femme, ton parfum m'impressionne. Femme, j'ai envie de ta voix douce. Tes mains s'ouvrent pour m'accueillir. Ô femme, tu es comme la musique, mon seul désir sensuel. Le pouvoir de ta voix grave, chaude et si cruelle. Je veux te dire, ta voix est l'hormone de l'amour. Femme, tu parles lentement, calmement, comme une voix chantante. Ta voix m'a appris à écouter la poésie aimante. Ô femme, ta voix est séduisante comme la dopamine. Ta voix d'or qui récite des poèmes domine. Ta voix est captivante qui raconte des souvenirs précis. Le bonheur est un rêve vague, imprécis. Les vagues ondulent sous la mélodie des mouettes.
J'ai une fenêtre sur la mer pour observer la tempête, ses foudres et ses tonnerres. La brise frissonne sur ta peau terre. J'ai envie de ces senteurs soif quand je pense à la fougère de ta peau. Ô femme, je découvre mon âme en subtile jouissance et les mots en suspens. Amour, c'est toi mon chirurgical esprit. Amour, tu me laisses entre flamme et flemme. Ô femme, tes lèvres fines et pétillantes devant les miennes qui tremblent d'envie. Je m'attache à comploter, à contempler ta bouche terriblement sensuelle. Tes lèvres sont appétissantes à la médiation conciliatrice de mes chagrins, négociatrice du bonheur. Ô femme, tes lèvres suscitent l'essence du désir. Ô femme, tu es la symphonie des oiseaux amoureux. La violette parfume nos souvenirs et exhale nos souffles à chaque aspiration. Un beau matin de printemps, mon âme t'invite au voyage, impulsion. Je suis ivre de liberté, le temps n'existe plus en ta présence. Amen. Mène-moi à l'île où l'espoir sera en rendez-vous du ciel d'azur. Tu me chuchotes des tendres secrets, de folles paroles au petit matin. Le chant du rossignol nous invite à goûter le rêve d'une douce nuit. Je cache mon poème pour le lire dans l'intimité, en silence, avec un langage décrypté. N'oublie pas le temps de ton sourire où le soleil nous prête ses tendres sentiments. La lune est témoin de l'histoire d'une femme amoureuse sous le regard bienveillant d'une biche. La caresse pénètre ton corps, va et vient comme la pendule. Je profite pour murmurer des mots d'amour entre l'aurore et le crépuscule. Si beau quelques mots de bonheur entre tes lèvres, un cri qui s'échappe entre acte et rêve, et lui avoue je t'aime, les yeux dans les yeux. Elle, la caressée du regard, c'est la belle histoire. Je garde l'espoir, mon cœur s'ouvre à ta voix douce. Je suis de naissance une femme amoureuse. Merci. Le compositeur de la chanson qui suit est décédé dans l'anonymat le plus complet, et pourtant vous connaissez parfaitement sa chanson. Mais qui a soulagé sa peine, porté son bois, porté les seaux, une écharpe de laine, le jour de la foire aux chevaux, et qui a pris soin de son âme et l'a bercé dedans son lit, qu'il a traité comme une femme, au moins une fois dans sa vie. Le bois que portait Louise, c'est le bon Dieu qui le portait. Le froid dont souffrait Louise, c'est le bon Dieu qui le souffrait. Ce n'était qu'un homme des équipes, du chantier des chemins de fer. Alors laissé aux domestiques, elle le rejoignait près des barrières. Me voudras-tu, moi qui sais coudre, signer mon nom et puis compter? L'homme à sa taille sur la route, passait son bras, la promenait. L'amour qui tenait Louise, c'est le bon Dieu qui le tenait. Le regard bleu sur Louise, c'est le bon Dieu qui l'éclairait. Ils sont partis, vaille que vaille, mourir 4 ans dans les tranchées, et l'on racontait leur bataille dans le salon après le thé. Les lettres qu'attendait Louise, c'est le bon Dieu qui les portait. La guerre qui séparait Louise,
c'est le bon Dieu qui la voyait. Un soir d'hiver, sous la charpente, dans son lit cage, elle a tué l'amour tout au fond de son ventre, par une aiguille à tricoter. Si je vous garde, Louise, en place, c'est en cuisine, pas devant moi. Ma fille, prie tes fort pour que s'efface ce que le curé m'a appris là. Et la honte que cachait Louise, c'est le bon Dieu qui l'a caché. Le soldat qu'attendait Louise, c'est le bon Dieu qui l'a vu tomber. Il y a près d'un siècle, c'était en France, dans un village de l'Allier. On n'accordait pas d'importance à une servante sans fiancé. Le deuil qu'a porté Louise, c'est le bon Dieu qui l'a porté. La vie qu'a travaillé Louise, c'est le bon Dieu qui l'a aidée. Le compositeur, c'était Gérard Berliner. Vous ne connaissez pas ? Je crois qu'il est décédé au milieu des années 90 et bon, ça c'est la chanson qui a été son succès. Et il y a une chose qui est assez extraordinaire, c'est que dans les dernières années de sa vie, il a fait un spectacle sur Victor Hugo. Et sur les colonnes Meurice à Paris, il y avait une chose qui était incroyable, c'est qu'ils avaient mis un portrait de Victor Hugo, bien sûr, et un portrait de Gérard, à peine grimé, et il y avait une ressemblance, mais incroyable. Ah oui. Voilà. Et pas son nom, Pardon ? pas son nom. Son nom. Gérard Berliner. Ah, comment on dit que c'est l'anonymat? Ah non, il était très connu à Oui, l'époque. avec cette Cette chanson. chanson a été un succès. Ça a été Et malgré son thème, qui est quand même un thème très particulier, en particulier pour l'époque d'ailleurs, cette chanson passait dans le top 50. Mais je trouve, enfin bon, c'est une petite paraphrase que je vais faire, mais je trouve que ministre de l'Éducation nationale, si je l'étais, je supprimerais toutes les références de la Première Guerre mondiale et je mettrais ce texte-là parce que finalement, c'est écrit par Franck Thomas, qui était un grand parolier, et pratiquement tout est dit là. Ah, donc c'est Franck Thomas qui est. C'est Franck Thomas qui a écrit le texte. D'accord. Gérard Berliner a été le L'interprète. compositeur. Le compositeur et l'interprète. Compositeur. D'accord. Voilà. Et l'interprète. Ah oui. On apprend, hein? On apprend. On apprend tous les jours. Ben, Oui, bien entendu, oui. heureusement d'ailleurs, c'est ça qui fait rester jeune, d'en apprendre tous les jours. On retourne au printemps des poètes. Ah. Scheherazade témoigne 2001 poème. Je m'engage à écrire dans la brume et le nuage dispersé. Je m'engage à rattraper les vagues éparpillées à l'image des lettres de l'alphabet. La poésie est une mélodie à laquelle se mêle la voix des muses. Ton regard est la nostalgie qui me revient. Je contemple le va-et-vient des vagues pour bercer les mots. Le langage est revenu pour la création d'un poème. J'ai longtemps caressé ce rêve. Scheherazade témoigne des 1001 poèmes. Scheherazade témoigne de 1001 poèmes. Elle est couronnée par un poème de Badia. Ce rêve qui approche pourtant une lanterne. Tes paroles sont à l'image d'un poème de guirlande, une symphonie de chants de merle. Il faut oublier les obstacles de la journée d'une autre saison. Les belles nuits fleurissent des mots d'amour. La poésie est à l'image de l'horizon, d'une palette de couleurs, un balai de flamants roses. Les abeilles se révèlent en dansant sous la lumière. Je regardais les yeux grands ouverts, comme une aquarelle en plein nuage. Tout comme un rêve,
une puissance d'énergie. Les flamants roses dansent sur leurs douces ondulations. Je suis captivé par une certaine poésie volcanique. C'est plus fort que moi. J'entends une mélodie de ruisseau. C'est un rêve imposé où règne la divine liberté. Le rideau de la nuit tombe. Nous prolongeons dans un bonheur. Le cri d'alarme est doté d'une adorable bouche. Le calme est revenu après la tempête. Que les mots soient un arbre de refuge. Le réveil de la nature. Tout est beau, tout en paix. La renaissance de printemps des poètes est un plaisir intense. À la rentrée du public, j'attends un prophète rêveur. Merci. Tu auras un autre texte? Non, c'est après. Dernier. Ah, c'est le dernier? Oui. Bon, bah alors là, on va essayer. On va essayer. 14 septembre 1949, nous sommes à New York, dans un cabaret qui s'appelle le Versailles. Et il y a l'ange noir de la chanson française, comme l'intitulait Jean Cocteau. Elle va créer la chanson que je vais essayer de vous interpréter. Et vous la connaissez forcément, parce que c'est une des plus belles chansons de l'histoire de la chanson, pas française, de la chanson en général, dans le monde. Et les paroles sont absolument incroyables, parce que c'est d'une prémonition folle, sachant qu'un mois et demi après, sur les insistances de cet ange noir de la chanson française, qui a son amour du moment, qui est en Europe et qui doit regagner les États-Unis par bateau, comme elle a quand même, comme on dit trivialement, mangé la vie, enfin je dis manger, hein, parler debout, elle lui dit non, attends, un bateau, moi j'ai pas le temps d'attendre, hein, tu prends l'avion tout de suite, et le 28 octobre, il y a ce scratch que vous connaissez. Oui, c'est Cerdan. Le ciel bleu sur nous peut s'effondrer et la terre peut bien s'écrouler. Peu m'importe si tu m'aimes, je me fous du monde entier. Tant que l'amour inondera mes matins, tant que mon corps frémira sous tes mains, peu m'importe les problèmes, mon amour, puisque tu m'aimes. J'irai jusqu'au bout du monde, je me ferai teindre en blonde, si tu me le demandes. J'irai décrocher la lune, j'irai voler la fortune, si tu me le demandais. Je renierai ma patrie, je renierai mes amis, si tu me le demandais. On peut bien rire de moi, je ferai n'importe quoi, si tu me le demandais. Si un jour la vie t'arrache à moi, si tu meurs, que tu sois loin de moi, peu m'importe si tu m'aimes, car moi je mourrai aussi. Nous aurons pour nous l'éternité, dans le bleu de toute l'immensité. Dans le ciel, plus de problèmes. Mon amour, crois-tu qu'on s'aime? Bravo. Merci. Merci. C'était donc Mona Gamal Eldin, notre poétesse franco-égyptienne, et Jean-Pierre Dejoux. Merci. Merci pour votre accueil. Merci beaucoup. Merci. Magnifique.
Merci. Merci beaucoup. Merci.